100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। इस अक्षय तृतीया स्वर्ण कमल लाया है स्वर्णाक्षया ऑफर। 14 अप्रैल से 2 मई तक पाइए डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charge of और गोल्ड ज्वेलरी पर 30% making charge of. हर खरीदारी पर अश्योर्ड गिफ्ट्स, साथ ही जीतिए दो gold necklaces, 11 gold coins या पांच diamond rings lucky draw में और अपना पुराना सोना बदलिए पूरी कीमत पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply. Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O busu senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kupulung khe tonina wngthung. Jotono tongthok Goria ter. Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaino tinini koktwma bokhorokrok. Hasteni dal bidal thaino haikheno kwraksal phungni nobar watwio khoroknwi khoroktham borokrokni tongthai nokni nukhung khogwi twlangjakha. Abohai belai kheno jwngjalo kwlaikha nokni nokphangrok. Abohai patimung patikha Hejamara amchaio. North Tripura hangkor Dulobari Panisagar kamio tongnai lukurok saltham romwi chwng pherang kwrwi wngmani bai jwngjalo kwlaijak. Aboni bagwino kwraksal sandal jorao khadu chaklai Panisagar Holy Cross School bwskangni 8 nong lahar kotor kasulaikha amchaini lukurok. Sal kisajwk swkang Dharmanagar College Road, Joymirala amchaini Kajol Miya mungwi khoroksa borokni phalnogo sikok habwi phalnokni manwi khwnwi tei cash 11,200 rang khokjakmani patimungo kwrwngjak khoroksa sikokno arrest khlaikha Dharmanagar thanani police. Santi Bazar amchaini dal bidal phalnogo chaya lama tei domestic gas cylinder use khlaijak tongmani kok silsamungo kwraksalo Santi Bazar ACM ni dagimung bai dal bidal phalnogo raid khlai domestic gas cylinder confiscate khlaikha. Haste gwnangwi kwraksal phungo watwi nobar kotor phaima bai dal bidal thaio deramungo kwlaimani nukjakha. Abo haikheno Udaipur Sabrum lahar kotor Peratia amchaio kwcham buphang kotor bai kwlaima bai 11 KV chwng pherang cable chowi damni romwi lama mwthakjak tongnani nangkha. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha electric office ni adongrok. Salbrwi romwi nwngjaknai twi tei chwngpherang kwrwini bagwi jwngjalo kwlaijak Dharmanagar amchaini lukurok. Patimungno twino kwraksa Dharmanagarni SDM Debayani Chaudhary ni thani deputation rwkha Congress ni adong Chayan Bhattacharjee. Tabuk koktwma sukrubwi. Hasteni dal bidal thaini hai kheno kwrak sal phungni nobar watwio khoroknwi khoroktham borokrokni tongthai nokni nukhung khogwi twlangjakha. Abo bai belai kheno jwngjalo kwlaikha nokni nokphangrok. Abo hai patimung patikha Hejamara amchaio. Hasteo salai romwi nobar watwi phaima bai belai kheno jwngjalo kwlaijak joto tong kosong lukurok. Abo hai kheno kwrak sal phungo bo nobar watwi phaimani. Asolo hasteni dal bidal amchaini lukurok tongthai nok saka buphang bai kwlaimani koktwma. Aboni loge loge no lahar lamprao buphang waphang bai kwlaima bai lahar kotor mwthakjagwi thangmani. Patimungno twino jwngjalo kwlaijak thangphai khlainai joto tong kosong lukurok. Abo hai jorao no Hejamara tei Simna amchaini lukurok nobar kotor phaiwi tongthai nokni nukhung khuksai twlangjakha. Aboni bagwi watwi siwino tongmani mangpili kasai phaikha. A patimungrokno twino nokphangrok belai kheno kha khamjakmani kok saka. 7ta. Tarpore norok nok bising tongma da? Nok bisingo no ta chwng. Silim rok kwrwi hwnkhe ba chwng thus thwibai tongmo. Silim tongmani bagwi se chwng wngko bachio. Cherai rok khoro bwswk tong oro? Duijon. Duijona. Hwnkhe je watwi nobar o nok bisingo no tonglai ma to na? Hwnkhe tabuk jora tei tehsildar rok phai da na phaikha? Nai haya ko wngko rok phaikha wngko ponchayat ni tei. Chairman rok simi phaikha ta? Chairman rok tongjak. Nai tehsildar rok khe bir bir chwng phaibai ko. Phaiya ko. Sa sa hoka norok? Sa hoka phaina hwnwi sao de he phaiya ko ble. Ano o kamini mung? Gangano Chaudhary Para. Gangano Chaudhary Para. Tam tam khoti wngkha norok? Ri rok sibai kha ta. Mai rok. Bisina rok, mairum rok. Hwnkhe iko songchana rok khe jaga kwrwi, thuma rok jaga kwrwi tamba. Tabuk khe norok sornathi da tongnai? Sornathi hwnwi bo jaga tongna sa chwngno satro nala, ono oknwi rok. Buini ba sikitsa sengbai hwnkhe. Amon ta tak tongna jaga kwrwi. Tak tongna jaga kwrwi na? Dati dati wngko sorkar rok phano, wngko bui rok phano rikha khe to tongma khamu ta orono. Bortomani sorkar no tamo kwcharo muchung nokni jeta khoti wngmano. O tum tim simung no moto tabuk kar bo nangya, tim simung no kwtal paiwi bui rikha kai umswk no ta chwng umswk nayo. O nini o nok jeta baimani nobar watwi o. Nobar watwi o dai. Motei 6ta degi. 6ta. 6ta simi wngkha 8ta jora watwi. Watwi wngkha nobar watwi bai. Hwnkhe aphuru khe aro tong tongmani no chwng. Hwnkhe nobar watwi hwnkhe khai chwng kha thangkha ta. Tarpore? Tarpore hwnkhe iko pala rok bai joto gola rok debbaikha. Ri rok joto sibaikha ta. Mairum maisa bo? Mairum rok joto si thambaikha, sana se sukdiya. Hwnkhe ta chwng o mairum maisa no no kisino chalai tongo ta. Hwnkhe oro songwi chai tongo. Emne Tosil rok pha phaikha, tosil rok. Tosil rok haya ko. Haya ko, kebo nai phaikha? Nai phaima khe koron dara simi nai phaikha. Bo dara tam kha? Ang tini. Tam kha? Bo iko motei mothani wngkha. Neta? Neta khaio. Tosil rok khe haya ko na? O kamni mung tamo? Ramsongko Jumia. Ramsongko Jumia. Jumia. Nini mung? Kiran Mala. O nukhungo khorok bwswk tong? Chwng jotai wngkha buma bwsa, bo wngkha cherai khe khorok bwrwi, wngkha chwla khorok bwrwi, chwla kwthar, bwrwi masa, hwnkhe tarpore hamjwk mangnwi. O nukhungo tongbai na? Hwnkhe bwsajwk masa. O nukhungo mangno tongbaio? O nukhungo mang tongbaio. Ni mung khe tamo tamo? Kiran Mala. Kiran Mala na? Jumuya. Ramsoko Jumuya. Bo ponchayat bo? Ponchayat ni mung tam sabo office. Dagia ponchayat. Dagia. Block boro? Boro Hejamara. Hejamara. নাগাদ এভাবে বাড়িঘর এভাবে বৃষ্টি বাদলে উড়ে নিয়ে গেছে? 8টা। 8টা? হ্যাঁ। এই 8টার সময় কি বাড়িতে ছিলেন আপনারা? বাড়িতে আমি একলাই। বাড়িতে একাই না? বাড়িতে কে কে ছিল এখানে? আমি একলাই। না, না, আপনি জামাই নাই? গেছে কাতলামারা। হ্যাঁ? কাতলামারা সকালে গেছে 5টার সময় মাল আনতে। ও। আমাদের দোকান দেয়। ও। কাঁচামাল। কাতলামারা দোকানে মাল জন্য গেছে না? আনতে গেছে। কালকে রাত্রে, গভীর রাতে, কালকে রাত্রে এই ঘটনাটা ঘটছে না? হ্যাঁ। তারপরে আপনি কার বাড়িতে আজকে গেছেন? বটের বাড়ি। বটের বাড়িতে, হ্যাঁ। না, রাত্রে? হ্যাঁ। তহসিলদারকে ফোন করা হয়েছে নি? হ্যাঁ, করেছে, এখনো আসে না তো। এখনো আসছে না, না? না, না, কোন ব্লক আপনারা? হেজামারা। হেজামারা। পঞ্চায়েত কোথায় আপনারা? ওই তো দাগিয়া বাজার পঞ্চায়েত। দাগিয়া বাজার পঞ্চায়েত। হ্যাঁ। এখানে চেয়ারম্যান কে? চেয়ারম্যান। নাম কি? নাম তো সরজিৎ। সরজিৎ কিতা? দালামরা সরজিৎ। সরজিৎ দেববর্মা। Chairman, chairman. Chairman না? Vice chairman হলো অগুর। Vice chairman হচ্ছে অগুর। ওনাকে এমনি ফোন করা হয়েছে না ওনাকে? আসে, হ্যাঁ, vice chairman আসে না, চেয়ারম্যান তো আসে না। ও, ভাইস চেয়ারম্যান আসছে না? হ্যাঁ। তারপরে তহসিলদার এখনো পর্যন্ত ভেরিফিকেশন করছে না? আসে না। মানে কি কি ক্ষতি হয়েছে? ক্ষতি তো গেছে অনেকটা। ঘরটা ভাঙাচুর হয়ে গেছে সবটা। দোকানা, বাথরুম রুম শেষ। ও, রান্নাঘরও শেষ? হ্যাঁ, রান্না। আপনার নাম? মীরা, মীরা। হ্যাঁ? মীরা দেববর্মা। মীরা দেববর্মা। Aswk abo hai kheno nobar watwi phaimani bai lukurok belai kheno jwngjalo kwlainani nangkha. Abo logi logino lukurokni khakamung watwi mol se phaiyakho, aboni swkangno abo hai khe nobar watwi phai deramungo kwlai tongkha. Aboni bagwi thangphai khlainani belai kheno jwngjalo kwlaikha hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang. North Tripura hangkor Dulabari Panisagar kamio tongnai lukurok saltham romwi chwng pherang kwrwi wngmani bai jwngjalo kwlaijak. Aboni bagwino kwrak sal sanja jorao khadrojaklai Panisagar Holy Cross School bwskangni 8 nong lahar kotor kasulaikha amchaini lukurok. A parimungni kok sana thangwi amchaini lukurok sakha, swkangni simino borokno kok rwjak tongmani kwrak salni bisingono chwng pherangni sepsap rohorjaknani hwnwi. Phiyaba kok rwi kok narwkliya administration. Aboni bagwino kwrak sal sanja jorao bokni amchaio chwng pherang rwjakya wngma bai amchaini lukurok khadrojaklai paithago Panisagar Holy Cross School bwskangni 8 nong lahar kotor kasulaikha. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha police. Aboni yagulo police rok bai koklam salaimani yagulo lahar kasumungrok rosai naharnani gosiliya khadulaijak amchaini lukurok. চাই, লাইন চাই। আজকের ভিতরে আমরা সবাই মিলে কারেন্টের লাইন চাই। লাইন চাই, লাইন চাই। আজকের ভিতরে আমরা কারেন্টের লাইন চাই। লাইন চাই, লাইন চাই। আজকের ভিতরে আমরা কারেন্টের লাইন চাই। লাইন চাই, লাইন চাই। আজকের ভিতরে আমরা কারেন্টের লাইন চাই। লাইন চাই, লাইন চাই। আমরা রাস্তা অবরোধ করেছি, রাস্তা অবরোধ আমরা করে থাকবো। করে থাকছি, করে থাকবো। যতক্ষণ পর্যন্ত current, electric department আসছে না, আমরা অবরোধ ছাড়বো না। ছাড়বো না, ছাড়বো না। যতক্ষণ পর্যন্ত কারেন্টের ডিপার্টমেন্ট আসছে না, আমরা কারেন্টের অবরোধ ছাড়বো না। রাস্তা অবরোধ আমরা ছাড়ছি না। ছাড়ছি না, ছাড়বো না। ছাড়ছি না, ছাড়বো না। ছাড়ছি না, ছাড়বো না। আজকের ভিতরে আমাদের কারেন্টের বিদ্যুৎ লাইন জরুরি প্রয়োজন, আমরা দরকার, আমরা অবরোধ ছাড়বো না। Abo hai khe aswk lahar kasujakma bai lama kwcharo no kasai tongnani nangkha thanglaiso khlainai malkhungrok. Aboni logi logi no Assam Agartala lama twi thanglaiso khlainai lukurokbo belai kheno jwngjalo kwlainani nangkha. Kanchanpurni simi Sanjit Reangni kokthum, Chini Khorang. Sal kisajwk swkang Dharmanagar College Road, Jamirala amchaini Kajol Miya mungwi khoroksa borokni phalnogo sikok habwi phalnokni manwi khwnwi tei cash 11,200 rang khokjakmani patimungo kwrwngjak khoroksa sikokno arrest khlaikha Dharmanagar thanani police. Aswkni patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha laithanai 24th April salmario Dharmanagar College Road, Jamirala amchaini Kajol Miyani phalnogo sikok habwi phalnokni manwi khwnwi tei cash 11,200 rang khogwi twlangjak sikolrokni bodol bai. Patimungno twi Dharmanagar thanao khlaijakha FIR, abo hai kheno Dharmanagar thanani police saitugwi naitugmungo ongkhorwi Howrah Gram Panchayat amchaini Kompo Shukla Dasni nogo raid khlai manjakha khokjakmani manwi khwnwi. Aboni yagulo patimungno twi o kokno sakha Dharmanagar thanani OC Mina Debbarma. গত 24 তারিখ ধর্মনগর থানায় একটা চুরির case register হয়। আপনার কেস নাম্বার 24, তারপর সেকশন হচ্ছে 329 clause 4, 305 clause 1, 3 clause 5 of BNS। ওই কেসের মূলে একজন কমপ্লেনেন্ট হয়েছে আপনার এমডি কাজল মিয়া, ওনার বাড়ি হয়েছে কলেজ রোড। ওনার দোকানের, একটা ছোট্ট দোকানের একটা গ্রোসারির ইয়ে ছিল, যেগুলি তাইনে মাল আনছিল, সব চুরি হইয়া গেছে। তো তাদের কমপ্লেন মূলে আমরা কমপ্লেন রেজিস্টার করার পরে ইনভেস্টিগেশন শুরু করলাম। ইনভেস্টিগেশন শুরুর পরে আমরা একটা ইনফরমেশন পেলাম যে একজন কাম্পু শুক্ল দাস, 33, son of Shri Krishna Gopal Shukla Das of south হরুয়া, ওনার বাড়িতে কিছু মাল পাওয়া গেছে, আছে কইয়াছে একটা ইনফরমেশন। সেই মূলে আমরা রেড করলাম। রেড করার পরে, হ্যাঁ, ওনার বাড়িতে আমরা ইয়ে করলাম, পাওয়া গেল কিছু গ্রোসারি শপ। তো ওইখান থেকে আপনার ও শ্বশুর বাড়ির থেকে তারে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। অ্যারেস্ট করার পরে কিছু ইন্টারোগেশন করার পরে আমরা এদিকে ওয়েস্ট চন্দ্রপুরের একটা দোকান থেকে মাল রিকভারি করা হয়েছে এবং এই কেসে আসামি অ্যারেস্ট আছে। আর এখনো ইনভেস্টিগেশন চলছে, আরো কিছু নাম পাওয়া গেছে, আমরা ইনভেস্টিগেশন কন্টিনিউ চলতেছে। এই চুরিটা কবে হয়েছিল? এটা আপনার 24 তারিখ, 24/4/2026। Yang twi khaksa phaisik hinkhe patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak Dharmanagar thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Santir Bazar amchaini dal bidal phalnogo chaya lama tei domestic gas cylinder use khlaijak tongmani kok silsamungo. Kwrak salo Santir Bazar SDM ni dagimung bai dal bidal phalnogo raid khlai domestic gas cylinder confiscate khlaikha. Asalni patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha Santir Bazar amchaini dal bidal misti phalnok restaurant o chaya lama tei domestic gas cylinder use khlaijak tongmani kok silsamung manwi kwrak salo Santir Bazar SDM ni kaisa team dal bidal phalnogo thangwi raid khlaikha, aboni yagulono a gas cylinder rokno confiscation khlaijakha. Bureau Report, Chini Khorang. Haste gwnangwi kwrak salphungo watui nobar kotor phaima bai dal bidal thaio deramungo kwlaimani nukjakha. Abo hai kheno Udaipur Sabrum lahar kotor Peratia amchaio kwcham buphang kotor bai kwlaima bai 11 KV chwng pherang cable chowi damni romwi lama mwthakjak tongnani nangkha. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha electric office ni adongrok. Aswkni patimungno twi kok sanani thangwi Udaipur Electric Office ni khoroksa adong sakha kwrak salo hasteo nokbar kotor phaima bai Udaipur ni juda juda amchai buphang kotor bai kwlaimani koktwma manmani. Abo hai kheno Udaipur Forest Drop Gate ni Peratia amchaio kwcham buphang kotor bai kwlaiwi 11 KV chingpherang cable chowi kwlaikha. Abo bai lahar kotor mwthakjak thangmani koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha hwnwi Aboni yagulono a buphangno tanwi nornani samungo ongkhorkha. Actually, আমি জাস্ট এখানে আইলাম খবর পাইয়া, গাছ একটা বড় পড়ছিল, ন্যাশনাল হাইওয়ে আটকে গেছিল গা। আর এটার সাথে আপনার 11 কেভি এইদিকে, এই 33 কেভি গর্জি, এটাও পুরা তছনছ হয়ে গেছে গা। এখানে তিন দফায়, মানে তিন জায়গাতে গাছ পইড়া নষ্ট হয়ে রয়েছে। এখন জাস্ট লোক লাগাই রাখছি, আর অন্যদিকেও এরকমই হইব, কিন্তু আমরা এখনো যাইতে পারছি না, মাত্র জাস্ট আইলাম, এই আর কি। বলছি, এই জায়গাটা কি নাম স্যার? এই যে তারটা ছিঁড়ে টিড়ে পড়ছে, এই জায়গাটা কি নাম? এটা হলো পেরাতিয়া drop gate. Drop gate. এই যে ড্রপ গেটটা আছে ফরেস্ট অফিস, এটার কাছেই। স্যার, আপনার নাম? আমি ম্যানেজার সুপ্রাণ মারাক, মাতাবাড়ি ইএসডি। Bureau Report, Chini Khorang. Salbrwi romwi nwngjaknai twi tei chwngpherang kwrwini bagwi jwngjalo kwlaijak Dharmanagar amchaini lukurok. Patimungno twino kwraksalo Dharmanagarni SDM Debayani Chaudhuryni thani deputation rwkha Congressni adong Chayan Bhattacharjee. Deputation yapharmani yagulo koktwma thumnairok bwskango kok sanani thangwi Chayan Bhattacharjee sakha, salbrwi romwi amchaini lukurok jwngjalo kwlaijak, abono twino a salo yapharjakha deputation hwnwi. ধর্মনগরের শহরতলি, বিশেষ করে গ্রাম এবং শহরতলি, 4 দিন ধরে জল নেই, বিদ্যুৎ নেই। এবং ধর্মনগর টু কৈলাসহর যে রাস্তাটা আছে, এই রাস্তায় বিরাট বিরাট দুটো গর্ত। গতকালকে জেল রোড এলাকায় এই গর্তের কারণে, মনতলার গর্তের কারণে গাড়ি jail road circuit house পর্যন্ত চলে এসছে। এটা নিকম্মা সরকার ত্রিপুরা রাজ্যে, এটা বর্বর সরকার ত্রিপুরা রাজ্যে। তার মানুষের এই যে দুঃখ দুর্দশা, 4 দিন ধরে চন্দ্রপুর গাঁওসভা, রাগনা গাঁওসভা, ভাগ্যপুর গাঁওসভা, মৌরাকান্দি গাঁওসভা, শাকাইবাড়ি গাঁওসভা, জল নেই, পানীয় জল নেই, বিদ্যুৎ নেই, হাহাকার করছে মানুষ। এটা যন্ত্রণার মধ্য দিয়ে মানুষ দিন যাপন করছেন। আমরা গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে মাননীয় মহকুমা ম্যাজিস্ট্রেট মহোদয়ের কাছে এসেছিলাম, ওনার কাছে আজকে একটা স্মারকলিপি দিয়ে গেছি যে এই যে সমস্যা, এই সমস্যা নিরসনের জন্যে ঘুমন্ত সরকার, বধির সরকার, নিকম্মা সরকার, অপদার্থ সরকার একটু জাগুক, মানুষের জন্য কিছু কাজ করুক। আপনারা দেখছেন ধর্মনগরের মধ্যে পুজোর আগেই প্রসাদ বিলি শুরু হয়েছে, প্রসাদ খাওয়া শুরু করেছেন কেউ কেউ। এই নির্বাচনটা মাত্র গেল, তারপরে প্রসাদ, পুজোর আগে প্রসাদ ধর্মনগরে এর আগে কখনো আমরা দেখিনি। এবার ধর্মনগর মানুষ দেখছেন যে পুজোর আগে প্রসাদ খাওয়া শুরু হয়ে গেছে, কিন্তু মানুষের যে জীবন্ত সমস্যা, জর্জরিত মানুষ, নাভিশ্বাস, এই ব্যাপারে শাসক দল বা তার ক্রিয়ালক যারা, তারা কোনো ইতিবাচক ভূমিকা গ্রহণ করছে না। তো স্বাভাবিক কারণেই আমাদের উপর দায়িত্ব, আমরা বিরোধী দলের ভূমিকা রাজ্যে এবং এখানে পালন করছি, মানুষের কথা বলার জন্য এসেছি। আমাদের বক্তব্যের সাথে মাননীয় মহকুমা শাসক একমত হয়েছেন, উনি উপযুক্ত ব্যবস্থা গ্রহণের জন্য আশ্বাস দিয়েছেন। আমরা দুদিনের সময় দিয়েছি, মানে আজকে এবং কালকে। যদি আজকে এবং কালকের মধ্যে এই সমস্যাগুলো সমাধান না হয়, তাহলে পরশুদিন থেকে ধর্মনগরের মানুষকে, সমস্ত অংশের মানুষকে নিয়ে আমরা গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে আমরা বৃহত্তর কোনো লড়াই সংগ্রাম আমরা সংগঠিত করব। ঘুমন্ত সরকারকে, এই নিকম্মা সরকারকে জাগানোর জন্য গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে যা যা করা দরকার, আমরা এই কাজগুলো সংগঠিত করব আগামী দিনে। নমস্কার, আপনারা ভালো থাকুন। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora. Teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Hasteni dal bidal thaini hai kheno kwraksal phungni nobar watwio khoroknwi khoroktham borokrokni tongthai nokni nukhung khugwi twlangjakha. Abo bai belai kheno jwngjalo kwlaikha nokni nokphangrok. Abo hai patimung patikha Hejamara amchaio. North Tripura hangkor Dulubari Panisagar kamio tongnai lukurok saltham romwi chwng pherang kwrwi wngmani bai jwngjalo kwlaijak. Aboni bagwino kwraksal sandasarok khadrojaklai Panisagar Holy Cross School bwskangni 8 nong lahar kotor kasulaikha amchaini lukurok. Sal kisajwk swkang Dharmanagar College Road, Jamirala amchaini Kajol Miya mungwi khoroksa borokni phalnogo sikok habwi phalnokni manwi khwnwi tei cash 11,200 rang khokjakmani patimungo kwrwngjak khoroksa sikokno arrest khlaikha Dharmanagar thanani police. Santirbazar amchaini dal bidal phalnogo chaya lama tei domestic gas cylinder use khlaijak tongmani kok silchamungo kwraksalo Santirbazar SDM ni dagimung bai dal bidal phalnogo raid khlai domestic gas cylinder confiscate khlaikha. Haste gwnangwi kwraksal phungo watwi nobar kotor phaima bai dal bidal thaio deramungo kwlaimani nukjakha. Abo hai kheno Udaipur Sabrum lahar kotor Peratia amchaio kwcham buphang kotor bai kwlaima bai 11 KV chwng pherang cable chowi damni romwi lama mwthakjak tongnani nangkha. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha electric office ni adongrok. Salbrwi romwi nungjaknai twi tei chwng pherang kwrwini bagwi jwngjalo kwlaijak Dharmanagar amchaini lukurok. Patimungno twino kwraksalo Dharmanagarni SDM Debayani Chaudhary ni thani deputation rwkha Congress ni adong Chayan Bhattacharjee. Tabuk koktwma sukrubwi. Salni romwi watwi phaima bai twi lomjak Koilasohor amchai, abo bai Koilasohorni Paitur Bazar BOC amchaio khungsa tomtom malkhung drain o kwlai ulta philjak thangmani koktwma. Patimungno twi amchaini khoroksa borok kok sanani thangwi sakha, salnwi saltham romwi Koilasohor amchaio watwi kwbang phaima bai twi lomjak tei lahar lamprarok joto deramungo kwlaijak. Kwraksalo Paitor Bazar POC amchaio khungsa tomtom lama twi thangwi tongmani jorao achomsa yak narwk manya wngma bai drain o kwlai thangkha, phiyaba patimungo khoroksa bo sago dukhu manmani koktwma kwrwi. কিতা হইছে এখানে আজকে? পান্ডার খাইতেছে, হঠাৎ করে একটা টুকটুকির ওপরে নিচে গেছে গিয়া। ড্রাইভারে মানে পড়িয়া কিভাবে নিচে গেছে গিয়া। টুকটুকটা তোলা হইতেছে। কার টুকটুক? এটা ওই কালীপুর একজন, তার সম্ভবত নামটা জানি না, কালীপুর বাড়ি তার। আহত হইছে নি কেউ? না, না, তাই নিজে একাই আছে। তাই আসলো নি টুকটুকের ভিতরে? না, তাই নিজে টুকটুকের ভিতরে আসেন। মানে এদিকে গিয়া খাইতে গেছে? হ্যাঁ, খাইতে পড়ে গেছে। রানিং অবস্থায়? রানিং অবস্থায়। কিচ্ছু হইছে না। Koilashahar ni Simotom Debni kokthum chini khorang. Kwraksalo National Skill Development Corporation tei Kamalpur bwkhaste Abanga Fishery Department ni twi dulmung bai Garotila Fishery Training Center o salsini training chengjakha. Manjakha Abanga Fishery Department ni naikolnai Doctor Opu Das no khobwi kubun adongrok. A salni pandao Abanga Fishery Department ni naikolnai Opu Das no karwi bo manjakha Salima Block Fishery Officer Amarjit Debbarma, Durga Chomni Block Fishery Officer Pallavi Das, Pradip Bonik no khobwi tei kubun adongrok. আমাদের ভারতবর্ষের যে আজকের দিনের সরকার আছে, ওনাদের অভিনব এক উদ্যোগ, যেটা 2023 সন থেকে পিএম বিশ্বকর্মা নামে বিশ্বকর্মা পুজোর দিনে আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির স্যারের হাত ধরে এই উদ্যোগটার সূচনা হয়েছিল 2023 সালে। আজকে আমরা 2026 সালে দাঁড়িয়ে যে ডিস্ট্রিক্ট ভিত্তিক আমাদের পিএম বিশ্বকর্মার আন্ডারে 36 জনকে নিয়ে আজকের আমাদের ট্রেনিং প্রোগ্রাম শুরু হতে যাচ্ছে এবং সেটা চলবে আগামী সোমবার পর্যন্ত, মানে 7 days training programme হবে। তো এই যে উদ্যোগটা, আমাদের যারা মাছ চাষি বা প্রত্যন্ত এলাকায় যারা জাল বানায় বা যারা জালের ব্যবসা করে, তাদের জন্য কতটুক লাভবান হবে এবং লাভবান করার, নিজের পায়ে যেন ওনারা দাঁড়াতে পারেন, একটা ব্যবসা, মানে জালের ব্যবসা হোক আর বিক্রি করার যে নিজের যে ফ্যামিলি যে চালানোর জন্য যে খরচা, ওইটা মেটানোর জন্য আমাদের সরকারের এই উদ্যোগ। তো আমি আশা করব আপনারা সবাই এই সুন্দর সাতটা দিনকে সবাই সদ্ব্যবহার করে একদম মাস্টার হয়ে যাবেন, যেন ফিশ জাল আপনারা নিজেরাই যেন বানাতে পারেন এবং তৎসংলগ্নে বিক্রি করতে পারেন বাজারে। Khowai ni simi Biplab ni kokthum chini khorang. Salni romwi nokbar watwi phaima bai Kamalpur bwkhasteni juda juda amchaio twi lomwi deramungo kwlaijak tongkosong lukurok. Abo hai kheno Dolai twimani twi level bo kwbang wngma bai flood wngwi mano hwnwi sakha amchaini lukurok. Abo hai kheno kwraksal phungni simi dal bidal amchaio twi lommani mangpili kasui phaikha. Aswk watwi phaimani bai dal bidal amchaio buphang kotor bai kwlai tongkha nok sakao. Abo hai kheno kotor kotor buphang bai lamao kwlaima bai lama mwthakjagwi thangmani dal bidal amchaio. Abo bai belai kheno jwngjalo kwlaijak amchaini lukurok. Abo hai mangpili no kasui phaikha Kamalpur amchaio. এটা গঙ্গানগর। তো দুই দিনের বৃষ্টির কারণে আজকে মলইয়া মাঠটা, আমরা গঙ্গানগর মলইয়া মাঠে এই যে প্রচুর জল জমাট হয়েছে। তারপরে আমরা তো বরুয়া ধান ক্ষেতও আছে, জলের কারণে কিছু ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে শিলাবৃষ্টির কারণেও। দেখেন না, অনেক প্রচুর জল জমাট বাঁধছে, এই যে ধানের উপর দিয়া জল বইতেছে। এই জলটা বেরোয়ার কোনো রাস্তা রয়েছে? রাস্তা তো একটু দোলাই নদীতে গিয়া ওই ছোট্ট একটা নালার মতো আছে, এই নালা দিয়া জলটা বাইর হয় দোলাই নদীতে গিয়া। Khowai ni simi Biplab ni kokthum chini khorang. Sikoni yakni rang chakha police ni kok silsamung tubui lahar kasulai khatumani phunuk laikha amchaini lukurok. Patimung Belonia jor jore amchaini koktwma. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha, Belonia Jorjor amchaio musuk khokjakmani koktwma. Phiyaba patimungno twi police mungsa saktharmung naharya. Tei sikokni yakni rang chakha hwnwi paithago kha dujaklaiwi police ni phasing kok silsamung tubui lahar kasulaikha amchaini lukurok. বিষয়ে আমরা খারাপ দিই, চৌধুরী বাজারের, চৌধুরী বাজার হারো উত্তর দিকে দিই, 2টা 24-এর থানার গাড়ি গরু গাড়ি আটকাই দিছে। কবে, কবে? এই কালকে রাত 2টা 24-এ, 2টা 24-এ। আমরা গাড়ি দাবি করতে পারুম, তবে কি গাড়ি গিয়ে করতে পারুম, দেখি দুইটা গাড়ি, একটা গাড়ি হচ্ছে থানার গাড়ি, আপনার মধ্যে আর বায়ু চালু আছে, থানার গাড়ি মনে হচ্ছিল। এরপরে শুনছি না, এটা থানার গাড়ি। এরপরে গরু গাড়ি গেছে, এই আগে দি, গরু গাড়ি গেছে আগে দি, থানার গাড়ি গেছে পিছনে। মোট কয়টা গরু চুরি হয়েছে আপনারা এলাকা থেকে? তারা, সাতটা আপনার গেছে, আপনার এর আগের দিন আপনার গেছে ছটা গরু, দক্ষিণ চব্বিশ বাজার ভিতর। তো এখন কি করছেন আপনারা? আমরা, আপনারা বলছে কালকে আর শোনা বলছে গরু ধরা গেছে, গেছি, এদিকে আমরা গরু টরু নাই, এদিকে উঠবা। তারপরে খবর করছি যে বেলায় থানায় গরু কই এদিকে গেছে, থানার জায়গা এদিকে। তারা কোনো কামে করে না। এটি আমরা গরু না, এটি মানুষের গরু দেখা যাচ্ছে। হ্যাঁ। এটা আগে মনে করো জুলেদারি গরু বা শান্তিবাজার রতনপুর গরু, এটা চোরা গরু, চোরা। Bureau Report, Chini Khorang. Saltam romwi thaphlai watwi phaima bai Koilasahar Ratiapura Gram Panchayat amchaini Indo Bangla border zero point o mono twimani twi beram kuchugo kasamani bai twi kinani ha kuaknani chengkha. Koktwma manmani loge loge no tangsal horni simi Unakoti DM Tomal Mojumdar ni twi dulmung bai twima kinaro ha bosta rwnani samung chengjakha. Kwraksalo Unakoti DM Tomal Mojumdar mono twima kinani samung humungno berai nainani thangkha. Asolo bini logio manjakha Koilasahar SDM Bipul Das, Flood Control Department Executive Engineer Ronanjoy Debbarma akosong. যে লাটিয়াপুরা এই বিওপি গেটের সামনে, ও কিছুদিন আগে এখানে একটা এমআই এর মেশিন বসানো হয়েছিল। তো ওখানে যখন ওই হোস পাইপ লাগানো হয়, তখন মনে হয় মাটিটা একটু লুজ ছিল, যার ফলে একটু আশঙ্কা দেখা দিয়েছে বাঁধটা ভাঙার জন্য। তো আমাদের water resource department সকাল থেকে কাজ করছে, আর এখানে বিএসএফ সহযোগিতা করছেন, এখন কোনো অসুবিধা নেই, আজকের মধ্যে এটা ঠিক হয়ে যাবে। অনেকেই আশঙ্কা প্রকাশ করছেন যে, গত দুদিন ধরে প্রচুর বৃষ্টিপাতের ফলে মনু নদীর জল বাড়ছে, বাড়ার সাথে সাথে বাঁধের অবস্থা নাকি আরো খারাপ হচ্ছে। এখন অবধি আমাদের ডেঞ্জার লেভেল থেকে প্রায় 1.5 মিটার নিচে আছে আমাদের ডেঞ্জার লেভেল থেকে জল। সুতরাং এত ভয়ের কিছু নেই। যদি কাঞ্চনপুর বা পানিসাগরের দিকে বৃষ্টি হয়, তাহলে আমাদের এখানে জল বাড়ার কথা। আমরা প্রশাসনের তরফ থেকে disaster management team ready আছেন, এসডিএম সাহেবও আছেন, আমাদের টিম রেডি আছে। সুতরাং ভয়ের কিছু নেই। যদি ওদিকে, কাঞ্চনপুরের দিকে আপ হিলে যদি বেশি বৃষ্টি হয়, তাহলে জল বাড়তেই পারে। আমরা প্রশাসনের তরফ থেকে সব ধরনের প্রস্তুতি নিয়েছি। ভয়ের বা আশঙ্কার কিছু নেই। বাঁধ ভাঙবে না, বাঁধের কাজও চলছে, মেরামতির কাজও চলছে। আমাদের water resource, SDM, আমরা সকলেই আছি, সাথে বিএসএফরাও আমাদের হেল্প করছেন। কোনো ভয়ের বা আশঙ্কার কিছু নেই। কৈলাসহরের পাশাপাশি গোটা ঊনকোটি জেলায় কি এমন কোনো খবর রয়েছে, জলের তার কারণে বাড়ি থেকে বেরিয়ে গেছে? এত কিছু বাড়েনি, তবে আমাদের কিছু কিছু বাড়িঘরে তুফানের জন্য বা যে স্টর্ম হয়েছিল, এটার জন্য কিছু বাড়িঘর ক্ষতি হয়েছে। তো আমাদের সাব ডিভিশনাল ম্যাজিস্ট্রেটরা ফিল্ডে ইনকোয়ারি করছেন, আমরা দেখছি কত ড্যামেজ হয়েছে। কিছু কিছু বাড়িঘর পার্শিয়ালি ড্যামেজ হয়েছে, কয়েকটা বাড়ি ফুললি ড্যামেজ হয়েছে। আমাদের টিম আছে, ফিল্ডে কাজ করছে। শেল্টার হাউস কি খোলা হয়েছে? না, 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 এখনো কোনো। Koilasohorni simi Tomjamni kokthum Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, taibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. Riya, ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। I can laugh. I can run. I have a voice. I know. I can shout. I can vote. I am now 18. I will decide. Every vote is important. Mine is important. I will go to vote. My generation goes up first. We know our responsibilities. Come on, let's walk. Hand in hand. শহর থেকে গলি, গ্রাম থেকে পাহাড়, we are now 18, আমরা new voter. Dolini simi bising kami tai hachuk, we are now 18, chwng le new voter. কাকে ভোট দেব সেটা একান্তই আপন, গণতন্ত্রের ছবি আমরা যুব জনগণ। Sabono vote rwnai abo sakni saichung, lukuraidani sati chwng le sikla lokusong. আমরা youth, আমরা নতুন।